Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Alhamdulillah, Yang mulia Tuan Imam Masjid, pegawai-pegawai masjid, hadirin hadirat yang hadir pada pagi yang mulia ini. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala membagikan peluang pada kita dapat kita berkumpul di rumah Allah, masjid, sama-sama kita berniat iktikaf. Yang belum niat, maka kita niat iktikaf supaya dapat pahala iktikaf dan pahala kita duduk di dalam majlis ilmu pengetahuan. Syukur kita pada Allah di atas nikmat-nikmat yang banyak yang bagi Allah Ta'ala kepada kita. Setengah bernikmat dapat kita beribadat, dapat kita salat berjamaah bersama-sama. Pada pagi yang mulia ini, alhamdulillah, sedikit kita membicarakan masalah zikir dan doa. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maka zikir itu adalah sesuatu dikatakan zikir atau menyebutkan Allah, mengingati kita kepada Allah Ta'ala. Sirah-sirah zikir itu bermacam-macam. Dikatakan zikrullah. Zikrullah yaitu menyebutkan Allah, mengingati Allah. Maka mengingati Allah Ta'ala itu bermacam-macam, berbagai-bagai cara kita mengingati Allah, dengan lafaz-lafaz yang tertentu, dengan menyebutkan Allah Ta'ala itu besar, bukan perkara yang kecil. Wala zikrullahi akbar, Allah Ta'ala menyebut wala zikrullah, dan sungguhnya menyebutkan Allah itu akbar, ialah yang terlebih besar. Ucapan-ucapan menyebutkan Allah ataupun dikata zikir itu lafaz-lafaz yang menyebutkan nama Allah dan ucapan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu dikatakan zikir. Maka Allah Ta'ala menyebut fazkuruni azkurkum, maka hendak sebut oleh kamu akan daku, mengingati oleh kamu akan daku, azkurkum, nascaya aku menyebutkan kamu. Nasihat aku menyebutkan kamu, nasihat aku mengingatkan kamu.
adalah zikir itu sesuatu yang pasti kita kena berada. Bagi kita ada zikrullah tiap-tiap hari, sama ada zikir itu waktu pagi dan waktu petang. Dengan zikir itu adalah cara kita mengingati Allah. Cara kita nak mengingati kita kepada Allah Ta'ala adalah zikrullah. Dan lafaz-lafaz zikir Allah Ta'ala itu bermacam-macam. Kita supaya kita nak ingati kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka marilah kita membanyakkan zikrullah, menyebutkan Allah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, afdaluz zikri la ilaha illallah. Afdaluz zikri la ilaha illallah. Sehingga sebelum daripada kita nak berzikir, kita lapar ucapan afdaluz zikri, selebih-lebih zikir itu la ilaha illallah. Itulah lafaz yang paling lebih. Hingga dikatakan la ilaha illallah juga miftahul jannah, anyak kunci syurga. Maka kita tanam di dalam hati kita beri perasaan ucapan la ilaha illallah. Pasti bagi ada kita la ilaha illallah, bukan sahaja ucapan la ilaha illallah di rumah orang mati sahaja, atau waktu yang tertentu sahaja, bahkan ucapan la ilaha illallah kita pasti membanyakkan. La afdalu zikri, selebih-lebih zikir itu la ilaha illallah, zikir yang paling lebih. Yang nombor satu la ilaha illallah. Maka bagi kita sepatutlah bagi tiap-tiap kita lepas sembahyang, tiap-tiap waktu, sama ada berjamaah atau keseorangan munfarid, bagi kita ada zikir ataupun kata kita ada wirid. Bagi kita inilah bekalan kita kemudian mati, bekalan kita di dalam alam kubur, bekalan kita di dalam akhirat nanti. Dan zikir itu juga untuk menghidupkan hati, untuk Allah Ta'ala bagi pintu kebajikan, dan Allah Ta'ala buka segala dinding atau tirai-tirai supaya kita nampak kaya yang sebenar. Lebihnya waktu kita berzikir la ilaha illallah, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, barang siapa yang adalah akhir kalamnya la ilaha illallah, akhir ucapan dia la ilaha illallah, dakhalal jannah, nescaya masuk ia ke dalam syurga. Untuk kita menghasilkan akhir kalam la ilaha illallah, tak lain tak bukan, pasti kita kena zikran kasira, sebutan yang banyak. Kalaulah kita membanyakkan sebut kita itu banyak sebut ucapan la pada Allah, maka akhir kalam pun nak keluar sesuatu yang lain pada Allah. Orang membanyakkan, mengkumpulkan harta, sentiasa sebutkan dunia, sebutkan harta, sebutkan pitih, akhir kalam pun keluar pitih. Mana pitih aku? Akhir mati.
Kalau orang sentiasa sebut kebun, orang buat kebun sebut kebun, buat satu urusan sebut satu urusan, akhir di mana kebun aku, akhir kalian di mana kebun aku, siapa yang ambil kebun aku, kita tak mau, kita tak suka akhir kalian kita siapa yang milik kebun aku, kita nak akhir kalian la ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah itu yang kita tutup akhir kalam la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi, siapa-siapa yang adalah akhir kalamnya la ilaha dakhala jannah. Akhir kalam tak pasti akhir kalam itu la ilaha illallah terus kita mati, tak pasti. Sebab itulah waktu kita tidur malam kita bacalah kalau kita rajin baca Yasin, Waqiah, Tabah, atau dan kita baca ayatul kursi, Qul huwallah 3 kali, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dan zikir-zikir kita baca. Tapi akhir sekali belum nak tidur, nak pejam mata tu, la ilaha illallah. Sekiranya ada bersin ataupun kita ada cakap dengan isteri, cakap dengan anak sepatah dua kata, kita ulangi semula la ilaha illallah. Fardu takdirnya kita meninggalkan dunia waktu kita tidur pukul 12 malam, tapi waktu kita meninggal dunia waktu 4 pagi. Walau 4 pagi dikata akhir juga, bukanlah pasti kata la ilaha illallah terus mati. Akhir kali kita la ilaha illallah kita tidur, tetapi masa 3 jam atau 4 jam baru mati, belum waktu subuh. Malakul maut cabutnya akan nyawa kita, maka dibilang kata akhir kali la ilaha illallah. Dimakan juga kita naik kenderaan, naik motor, naik kereta, perjalanan kita jauh, perjalanan 3-4 jam, kita baca doa, sepatutnya kita bacakan doa, takbir 3 kali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladzi sakharana, dan baca ayat kursi dan la ilaha illallah. Tak saya cakap pun fardu takdir lagi ada insiden tengah jalan dah pergi mati waktu tu. Sedangkan 4 jam je kita kata, kita tak kata ayat lain, maka dakhalan jannah. Bukan senang kita nak dapat dakhalan jannah kalau kita tak mau banyakkan zikrillah. Zikir adalah mengingat dia, zikrullah, sebut Allah, lazim itu mengingati Allah. Macam ada zikrul maut bermakna sebut mati, mengingati mati. Lazim daripada bermakna mengingati, lazim daripada sebut tu tanda ingat. Macam tanda orang ingat pada Rasul, tanda kata orang ingat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak selawat pada Nabi. Tanda kita ingat kepada Allah, banyak sebut Allah. Tanda orang ingat pada isteri, senantiasa sebut isteri, sama-sama kawan. Jumpa kawan, isteri aku macam ni, isteri aku macam ni. Orang yang kasih pada anak, yang sentiasa sebut anak dia. Tapi orang yang sentiasa kasih pada Allah, lidah dia senantiasa mengingatkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir, dan zikir itu adalah zikir sir dan zikir johar. Jahran sirran, jahran sir itu sembunyi. Allah, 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 Allah. Sir sembunyi. Zikir johar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pasti kita kena buat masa untuk zikir, masa khususi, masa berjamaah lah. Tapi masa yang kita ada waktu petang sebelum matahari jatuh, bukuratan wa asila, pada waktu pagi, wa asila waktu petang, ada masa khususi untuk kita zikrillah, mengingati Allah, tawajuh duduk atas sejadah. Yang baiknya kita buat satu bilik khulwah, atau bilik untuk kita bersunyi, kita bertapa kita dengan Allah Ta'ala.
Kita nak banyak zikrullah, tak apa pada zikrun nas. Zikrun nas sebut manusia, iaitu mengumpat. Kita ni banyak zikrun nas, tapi zikrullah, zikrun nabi kurang. Nak tahu tak payah, orang sentiasa ingat pada Allah, sentiasa tiap-tiap kalau kurang. Belum makan, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Tu tak nak ingat nak masuk tanas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi, tu baik keluar tanas, naik ke derajat. Tu tanah ada tanah kita ingat pada Allah. Tetapi orang makan sehingga makan minum dia tak sebut nama Allah, itu tanah tak ingat pada Allah. Nak tahu kata az-zahir yadullu 'ala al-batin, zahir ini yang menunjuk tahap batin. Kalau zahir kita sentiasa sebutkan Allah, banyak sebut Allah, tu tanah ingat Allah. Tapi zahir kita kalau nak senantiasa semua-semua duk sebut benar apa panggil atas apa aghyar. Apa aghyar ni jam'u ghair, benar lain daripada Allah. Dan kita dah maklum kita manusia annas, makna lupa. Nasiya yansa, nisyan lupa, nasin mana yang lupa. Kita lupa. Dah, lupa janji kita dengan Allah Taala. Maka Allah Taala hatta para rasul, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Musa, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk memperingatkan janjian. Dia makna guru, ustaz, baba, guru, ustaz, semua dia kiai, maulana, semua adalah untuk memperingatkan janji. Ya, kita semua tak ada siapa ingatkan janji. Ya, ingat janji kata setengah ulama, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ya dia ingat pernah berjanji di alam ruh dulu, ingat janji ya. Tak kalau kita perjanjian kita bersama Allah Taala pada hari itu kita tak ingat, maka untuk kita peringatkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab ucap la ilaha illallah, Nabi kata jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Apa nak jaddid? Jaddada tajdid, mana membarui oleh kamu akan iman kamu dengan kata la ilaha illallah. Untuk kena baru semua, macam kita barukan pakaian kita barukan kereta kita barukan tempat masjid. Tapi iman pun pasti kita kena membarukan. Sebab kalau kita tak ucap la ilaha illallah, sungguh pun Allah tak ada, tapi zahir ini ya adalah zahir ini yadullu 'alal batin, menunjuk di atas batin. Zahir yadullu 'alal batin. Bila batin apalah zahir sentiasa zikrillah, maka zikrullah itu pastilah kita ikhlas dalam beribadat. Tetapi apabila kita dah istiqamah di dalam zikir, sama ada manusia atau tidak ada manusia, ia dibiasa. Tetapi kalau kita yang kurang zikir ni, kadang-kadang zikrullah kita di hadapan makhluk manusia sahaja, tetapi kalau belakang manusia kita tidak berzikir. Itu cara kita nak membaru iman kita, membarukan iman dengan la ilaha illallah. Jadi pastilah kita untuk mengingati kepada Allah Ta'ala, supaya kita membanyakkan zikrillah. Ini sebagai memperingat pada saya sendiri dan kepada saudara semua, supaya kita membanyakkan mengingati. Semua adalah tazkirah pagi, petang, semua itu adalah apa yang zakir. Habis zakara yukazzakiru tazkir, tazkirah daripada zakara tazkir wa zakir, dah nak mengingati olehmu. Fa inna zikra, maka bahawa mengingati itu tanfa'ul mu'minin, beri manfaat kepada orang beriman. Walaupun kita dah dengar, banyak dah kita dengar ustaz, guru menyebutkan cara mengingati pada Allah, tapi dengan mengingati itu salah satu tanda kita ingat pada Allah. Habis ucapan Allah, azan ke di kita ni tempat ni, alhamdulillah di Malaysia dah negeri Islam, boleh dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu salah satu kita boleh dengar azan asbab
iman kita bertambah. Banyak surau, banyak masjid, itu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi tempat-tempat yang kurang, orang Islam tu kurang, kadang-kadang tak dengar suara azan pun, boleh dengar. Tapi sebab kita boleh dengar tu syiar. Suara azan adalah syiar tanah Islam. Di situ Islam maju. Lebih lagi ada buat qiyamul lail di sini, alhamdulillah. Buat qiyamul lail itu tu syiar tanah, kata boleh kita mengingati pada Allah Taala. Nak keseorangan munfarid tak ada semangat, tapi wak jamaah tu ada semangat. Sebab itulah Allah Taala disuruhkan kita berjamaah ni penting. Sesuatu yang penting, sama ada kita zikir, belajar atau sesuatu apa, berjamaah. Alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Makna lazim oleh kamu dengan berjamaah. Maka bahasa berjamaah itu pertolongan Allah serta berjamaah. Sebab itulah kalau kita berzikir, demikian juga kita nak zikir salah satu zikir jahran, zikir johar, untuk kita nak buangkan karat hati kita. Ulama membandingkan hati kita semacam dengan pisau yang berkarat. Hati yang berdosa seperti pisau yang karat. Yang dosa yang banyak, maka karat itu tebal. Maka untuk kita nak buatkan karat di hati kita, salah satunya kita zikir. Maka kalau zikir slow-slow, kita bisa, kalau karat tebal, kita asah pisah dengan slow-slow, keluar juga, tapi keluar sikit-sikit. Untuk kita nak keluarkan karat pisah yang tebal itu, kita kena asahwi derah. Dia makin hati kita. Untuk kita nak buatkan karat, zikir widrah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Untuk buat karat, zikir, salawat Nabi dan istighfar, tu salah satu kita nak buatkan karat. Allah Ta'ala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Suratul Ahzab ayat 41 sampai 42. Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala seru kepada kita orang beriman, orang percaya dengan Allah Ta'ala dan hari kiamat. Uzkurullah, uzkur, uzkura, uzkuru, uzkuri, uzkurna. Allah Ta'ala mendatangkan sigatul amri, hendak sebut oleh kamu akan Allah zikran katsira, akan sebagai sebut yang banyak. Ada apa panggil maf'ul mutlaq, sebut yang banyak. Cuba kita kita sebut banyak ke sedikit. Dan ulama tasawuf kata, sekurang-kurang zikir di sisi ulama tasawuf, di sisi ulama fiqh, 300 kali sehari semalam. Sekurang-kurang zikir 300 kali sehari semalam. Adakah kita dapat 300? Kalau dapat dah, alhamdulillah. Tetapi sekurang-kurang zikir di sisi ulama tasawuf, di sisi ulama tasawuf 11,000 atau 12,000 sehari semalam. Sehari semalam 12,000. Mereka yang boleh buat manusia juga. Pas sekiranya macam mana kita nak dapat 12,000, sedekah 1,000 tak dapat, 100 pun tak dapat. Ini kita kena ambil iktibar. Macam mana ada lazim zikir, pasti kena ada. Kita tutup istiqamah yang kita dah maklum, Nabi kata ahabbul a'mal sekasih-kasih amalan ilallah, kepada Allah. Ahabbul a'mal sekasih-kasih amalan ilallah adwamuha, yang terlebih berkekalannya, adwamu yang terlebih berkekalannya amal
wa in qalla, dan jika sedikit, walaupun kita sedikit lepas semaya ataupun kita tak 100 kali, saya 100 kali, tapi berkekalan, berpanjangan, tu istiqamah. Kun talibal istiqamah, jadi olehmu, ada olehmu talibal istiqamah, akan orang tutupkan istiqamah. Wala takun talibal qaramah, jangan akan tutup akan qaramah, dapat kemuliaan. Ada juga orang zikir ni supaya dapat kemuliaan. Aku banyak zikir supaya jadi hebat, nampak gerung, supaya manusia takut, orang hormat. Itu tutup karamah. Maka ulama tasawuf ia tak tutup satu ibadat sama ibadat apa tu, ia tak tutupkan karamah, tetapi ia tutupkan istiqamah, tetap berdirian. Kalau kita banyak selawat, banyak semaya supaya nak karamah di sisi manusia, dapat kemuliaan, itu bukan tujuan daripada ulama tasawuf. Ulama tasawuf tak tutupkan karamah, kemuliaan, tetapi tutup istiqamah. Bagaimana kita nak istiqamah di dalam zikir? Pasti kena adakan zikir tu, tanda kita ingat kita kepada Allah Ta'ala. Walaupun kita tak dapat berzikir jamaatan, kita munfaridan, keseorangan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir betul, janganlah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu tak betul. 1000 kali pun tak dapat sekali pun. Ada juga berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu orang pengen tak betul, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, betul. Zikir pun pasti kena belajar apatah yang lain lagi. Kalau kita zikir dapat 1000 tapi tak la ilaha illallah, la ilaha illallah, la 1000 pun tak katakan satu. Tetapi kalau kita kata satu, la ilaha illallah, pahala antara masyriq dan maghrib penuh, di antara sebelah matahari naik hingga sampai sebelah matahari jatuh, penuh. Kalau hati kita ingat Allah je Tuhan, tak sama. Besar, benar besar, janganlah kita berasa remeh, rasa perkara itu benar kecil, tetapi kita rasa kecil. Benar kata benar yang besar, benar ada harga, kita rasa tak ada harga. Besar, betul besar. Allah Ta'ala kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, maka ketahui olehmu, maka ketahui olehmu, yakin olehmu, maka usaha oleh semua supaya kamu yakin bahawa tidak Tuhan melainkan Allah. Ucapan lain tak dapat untuk mentarikkan orang kafir memasukkan agama Islam, tapi ucapan yang boleh menarikkan, memasukkan, memelukkan seseorang yang agama lain pada Islam, la ilaha illallah. Sebab besarlah lebih lagi mereka muazzin, tukang bang, tukang azan, besar di sisi Allah Ta'ala. Sebab sebutan dengan speaker, dengan mikrofon yang deras, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ucapan yang kita tanam di hati, berasa keagung perkataannya tersebut. Kalau kita tak rasa agung, tak dapat. Dan Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu uzkuru, wahai orang beriman, uzkurullah, sebut oleh kamu akan Allah, zikran katsira, akan sebut yang banyak. Banyak sebut, lebih-lebih lagi kita yang dah umur dah banyak. Nah, jangan kita lalai dengan zikrillah, jangan kita lalai daripada menyebutkan Nabi. Lebih lagi bulan Maulidin Nabi, bulan Rabiul Awal, kita sebut Nabi. Lain pada bulan ini pun banyak sebut Nabi. Banyakkan zikrillah, banyakkan salawat, dan banyak kepada istighfar. Itu tanda hati kita hidup. Tetapi kalau lidah kita, ulama mengatakan, hendaklah kamu membanyakkan zikrillah walaupun hatimu lalai daripada Allah. Kadang-kadang kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, hati dia ingat ke isteri, hati ingat kepada mutu kereta, ingat kepada kerja kita. Walaupun kamu lalai, maka hendaklah kamu zikirullah
sebut zikrullah, sebut Allah walaupun hati lalai pada Allah sekurang-kurangnya dah. Lidah zahir kita sebut walaupun hati lalai, lama-lama akhir lidah kita sebut dan hati kita ingat pada Allah Ta'ala. Tetapi kalau kita tak sebutkan Allah Ta'ala, jadi zahir pun tak dapat ingat. Bila zahir tak nampak kata kita ingat pada Allah, jadi batin tu jauh lagi. Sebab kadang-kadang zahir kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Demikian juga orang azan, orang bang, itu untuk mengingat Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairum minan naum. Sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Kita dah tahu sembahyang lebih baik daripada tidur. Tapi itu sebab tu jawab pada kita je dengan ni, sadaqta wa bararta. Dia jawab macam tu. As-salatu khairum minan naum. Sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Kita jawab sadaqta wa bararta. Apa makna sadaqta? Mana sadaqta, benar engkau, wa bararta, dan telah buat kebajikan engkau. Kita tidur balik. Kalau tidak balik mana tak benar. Pasti kena balik. Sebab alladzina yazkurun, sebab alladzina yazkurunallah, apa Allah sebut? Innal ladzina amanu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wajilat tu mana kata? Idza dzukirallah, apa dia disebutkan Allah, wajilat qulubuhum, gemetar oleh hati-hati mereka itu. Ada ketika saya gemetar, orang sebut nama Allah waktu orang azan subuh atau belum subuh, gemetar sebab sejuk udara. Tak jadi, kena gemetar sebab kita ingat kepada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, tu ingat kita kepada Allah Ta'ala. Wasabbihuhu bukratan wa asila, tu mana? Dan hendak sabbaha yustasbih. Sabbih, sabbiha, sabbihu, sabbih. Sabbihna mana sabbihu. Allah Ta'ala mendatang dengan sigatul amri juga. Hendak tasbih oleh kamu akan Allah bukratan, pada waktu pagi, wa asila, dan pada waktu petang. Pagi, petang nak juga tasbih, ucap subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ini kita kena memperwajib perkara sunat. Kita kena memperlazimkan kita di atas satu amalan, macam kita perlazimkan satu kerja kita buat kerja, ada kita memperlazimkan. Tetapi kita benar macam ni, benar sunat-sunat kita memperlazimkan diri, barulah kita dapat istiqamah, dapat amalan kita dapat diberkati Allah Ta'ala. Kalau tak istiqamah, susah. Jadi lama nak sampai dapat kejayaan kita kepada Allah Ta'ala. Maka banyaklah kita berzikrillah lepas semaya 100 kali. Kalau kita nak untuk mencukupi 1000, tak payah. Lepas solat tiap-tiap waktu, selepas imam berdoa, jangan kita bangun lagi, zikir sebentar 200 kali la ilaha illallah. Sehari semalam 5 waktu. Kalau kita 200 lepas semaya, dapat 1000. Alhamdulillah, dapat 1000. Tapi kalau kita sibuk juga, ya biasa syaitan ni lepas semaya, ia akan cocok punggung kita, so bangun. Bangun. Tengok, itu nak tahu orang iman tu tasbih tetap iman. Sobar, teh dulu. Kamu nak pergi ya. Dia nak pergi di mana, pergi ya. Kita tetap dulu. Dapat. Tu kita memperlazim. Kalau tak macam tu, tak ada. Macam sunat duha, sunat tahajud, sunat witir, sunat qabliyah, ba'diyah. Kalau kita tak perlazim, mana jalan? Kita dah maklum kata amalan fardu adalah apa panggil ra'sul mal, kepala modal. Tetapi arif, kata Imam Ghazali, wan nawafilu wa aribahu, segala sunat itu utum. Orang yang meniaga, buat tijarah, perniagaan, semua orang utum. Tak ada orang meniaga satu-satu perniagaan, tak ada orang meniaga supaya dapat modal, tuang modal 100,000, 200,000.
Kalau dapat tahu kata dapat 200,000, orang kata tak akan menego. Pasti nak utungnya 10,000, 5,000. Di Mekah juga kita buat perkara-perkara yang sunat ini. Itulah apa yang dikatakan utung dari perniagaan kita. Utung niaga adalah kitab sunat. Dan ulama mengatakan perkara sunat ini adalah perkara yang untuk dengan sebab kita buat fardu, sempurna, rukun syarat, tu sebab dapat masuk syurga. Tapi untuk dapat derajat yang tinggi dalam syurga nanti adalah kita mengerjakan perkara yang sunat. Sungguh bersunat zikir adalah la ilaha illallah sunat. Tetapi pasti kena ada bekalan kita. Jangan kita tak ada disiplin di dalam ibadat. Kita kadang-kadang di dalam urusan duniawi, urusan khijah kita ada berdisiplin, tetapi zikir kita tak ada berdisiplin kan. Macam khijah, ada hari cuti masuk khijah 8 pagi keluar 5 petang atau 4 petang, ada masa. Di Mekah juga kita pasti kena buat masa yang tertentu juga untuk kita dapat tetapkan. Itu suatu yang payah. Dan ada sikit lagi yang kita boleh buat banyak kita banyak zikir pada Allah Taala. Kita minta pada Allah Taala supaya Allah Taala beri taufik pada kita zikir. Sebab zikir ni apa panggil fadlullah. Qul bi fadlillah. Kalau kita belajar ulama tasawuf sebut kata amalan kita sama ada zikir, kita dapat zikrullah, dapat salawat, apa yang fadlullah, apa limpah kurnia Allah. Kita tak dapat yang kita dah ucapkan la haula wala quwata, la haula tiada daya, mana tiada tak dapat memalingkan daripada kejahatan, tu mana la haula. Wala quwata, tiada upaya, mana tiada la quwata li ibadatillah, tak ada kekuatan untuk ibadat. Ingat malam, illa billah, illa bi ma'unatillah, malaikat dengan pertolongan Allah. Kalau tak ada fadlullah, pertolongan Allah, kita tak dapat. Orang dapat zikir masya Allah, dapat zikir sehari semalam 1,000, 10,000. Orang dapat lagi dapat 20,000 sehari semalam. Sedangkan mereka itu adalah manusia semacam kita, bukan malaikat. Orang lain dapat buat, dapat zikir macam kita manusia, kaki 2, tangan, jari 10, super ya. Tetapi mereka boleh usaha untuk mendekati diri kepada Allah Taala. Itu salah satu lazim kita nak ingat pada Allah. Dah kena ada zikir sirran, zikir sir. Sepatutnya kita zikir sir ada 1,000 sehari. Kejap je, 10 minit tak sampai. Allah Allah Allah, hati kita Allah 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 Allah. 1,000. Dan zikir johar adalah sekurangnya 100 kali tiap-tiap lepas sembahyang, walaupun tak buat berjamaah, kita waktu seorangan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu tanda kita ingat kepada Allah Taala. Tak ada masa kalau kita tak buat macam tu, sentiasa tak ada masa untuk kita nak ingat pada Allah Taala. Kalau kita tengok Tuhan duk perintah dah sebut uzkurullah zikran katsira, zikran katsir, sebut yang banyak. Sebab tak ayat kata nah alladzina yazkurullah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Qiyaman waktu berdiri, wa qu'udan waktu duduk, wa 'ala junubihim dan di atas lambung waktu menyengeng. Tiap-tiap kelakuan, mau banyakkan zikrullah, tiap-tiap kelakuan. Waktu kita berjalan duduk atas kenderaan boleh nak zikir, tapi tak nak zikir. Sedangkan kalau kita buat kereta la ilaha illallah, la ilaha illallah, laba banyak. Waktu buat mutu waktu kita makan tu tak payah zikir lah. Dia la ilaha illallah, ada nasi dalam mulut dikeluar pula. Kita baca belum kita nak makan minum la ilaha illallah, sudah makan alhamdulillahillazi. Tu tanda. Sebab tu ulama kata tanda ingat pada Allah Taala tiap-tiap doa, nak makan zikir, nak tidur sebut bangun tidur.
kita sebut tu tanda mau tidur. Dan kita ingat, dan kita ada hadis Nabi SAW, banyak hadis kalau kita belajar, apabila tidur seseorang hamba, maka sama ada hamba itu baca tak baca, semua Allah Ta'ala perintah kepada syaitan mengikatkan kita ni dengan tiga uqdah sipulan, tiga pengikat tiga. Sama ada kita baca tak baca, belum tidur tu dapat tiga pengikat. Apa kita bangun, Nabi kata pengikat itu apabila kita bangun tidur, kita sebut la ilaha illallah atau alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. La ilaha, sebut nama Allah, maka terhurailah satu pengikat. Apabila kita ambilkan wuduk pula, huraikan satu pengikat. Apabila kita sembahyang subuh, keluarkan tiga pengikat. Tetapi dan hari mana yang kita, pengikat atau uqdah sipulan pengikat syaitan yang tiga pengikat, macam orang tak semayang bang, tak sebut nama Allah, tak ada ambil wuduk. Betul lah, kalau tak semayang betul tak ambil wuduk, maka ada tiga pengikat. Hari itu hari mana kita tak baca apa, ada pengikat syaitan, maka hari itu gelapan, tak nampak jalan kebajikan, tertutup segala pintu-pintu kebajikan, benda baik tak nampak sikit-sikit. Tetapi orang yang bangun sebut nama Allah, zikrullah, pengikat, tiga pengikat terlucut, maka hari itu ia akan nampak jalan-jalan pintu-pintu kebajikan, pintu kebaikan. Sebab tu bila kita bangun, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, dan la ilaha illallah, tu ambil wuduk, keluar dua pengikat, dan ambil pula kita ambil pula semaya subuh, keluarkan satu pengikat, tiga pengikat. Maka hidup kita hari itu nampak atas jalan-jalan kebajikan. Allah Ta'ala buka jalan-jalan pintu-pintu rahmat, pintu kebajikan untuk buat benda-benda yang baik. Itulah saja pada pagi yang mulia ini. Semoga tazkirah, sedikit peringatan ini dapat manfaat pada kita semua. Sama-sama kita beramal, niat beramal dengan ilmu yang kita dapat pada pagi ini, saya sendiri pun dan kepada semua yang hadir. Dan saya juga ucap terima kasih yang beri peluang pada saya untuk tazkirah, untuk tazkirah pagi ini. Itu saja. Sekiranya ada kekasaran dan tutur kata saya, harap bagi kemaafan. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wasi' arzaqana wa nawwir qulubana waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina ila siratal mustaqim. Allahumma waffiqna li ta'atika wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.